Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng wala iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Inayan mga notisya na hikayan Este News, Miyerkules, Petsa 12 itong Setyembre. Mga laray uluhan ito natin mga sumat. Nakitahan Commission on Audit in mga irregularidad, didahin housing projects. Kasumpay ini, han permanent housing para han mga biktimahan Bagyo Yolanda. Igin basurahan Korte Suprema ang petition para naman hin temporary restraining order nga igin salawad ni Senator Antonio Trillanes. Ngan igin basura darhin kakulang hin substance sa House Justice Committee an impeachment complaint nga igin salawad kontra hin pito nga mga maestrado hiton Korte Suprema. Ngan para hiton detalye hiton naton mga notisya dinhi aton dapit iton National Food Authority dinhi Eastern Samar inagbabaligya nahin NFA Rice dida mismo hiton ira opisina ngan warehouse sa Barangay Hindang dinhi syudad hiton Borongan. Mapapalit iton NFA Rice sa 32 pesos kada kilo. Sumala kan Rialin Oriondo, warehouse supervisor, nagtikang hirahin pagbaligya hin bugas dito ha ira warehouse kasangkulop pa. Iniin para masiguro daw nga iton mga tao nga diri nakakapalit iton bugas sa merkado o dito iton mga retailers in may adag gihapon tsansa nga makapalit iton barato nga bugas. Pero sugad iton patakaran nga sinusunod dito iton mga merkado publiko nga dito iton mga retailers 5 ka kilo iton mapapalit hin usa nga konsumidor para masiguro nga kadam-an hiton mga mulupyo in makakatagamtam hiton barato nga bugas. Una hini ginpatapod ng pamunuan ng NFA din na probinsya nga may ada eksakto nga supply hin bugas ngan available na ito ng NFA rice. Naglalaom nga ni hira nga darahini mahabubo na iton presyo hiton commercial nga bugas. Magdudumara naman hin mobile registration iton Land Transportation Office dito habungtuhan Llorente. Tikang paini kakulop nga daya na nga adlaw. Iniin para hin panrehistro hiton mga sasakyan. Igin anunsyo mismo ini ni Mayor Daniel Boco na sabi nga bungto dida han traditional nga flag racing yan han nakalabay nga Lunes. So malapakan Mayor Boco tuyo hini nga mapaharani iton serbisyo iton gobyerno nga dahiton mga mulupyo. Ini nga registration in pangungunahan ni Mrs. Narcisa Tabernero, hepe iton LTO din niya Eastern Samar. Iniin para daw iton mga bago nga mga sasakyan ngan iton mga expired na iton rehistro. Pinaagi hini malilikyan na iton dako nga kagarastuhan iton tagadahin mga sarakyan nga te parehistro o magre-renew iton ira registration. Inigihap usa nga pamaagi iton LTO para naman maibana na iton ihap iton mga nadadakop dara nga mga delinkwente ngan diri lisensyado iton mga drivers ngan damo iton mga sasakyan inwara o di man ngani expired iton mga rehistro. Nadiskubrehan Commission on Audit in damo nga mga irregularidad didahin 18 nga housing projects na kantidad hin 1.5 billion pesos sa Ilaromhan Yolanda Permanent Housing Program nga gin-implementar hiton National Housing Authority. Didahan ira 2017 audit report, gin-question han COA ang kakulang hin manpower, pagtunga-tunga hin mga kontrata, ngan extension hin mga kontrata, nga nagresulta han kadilatar, han kahuman hin permanent housing sites din ha Eastern Samar. Sumalapahan Commission on Audit, usa nga contractor, in gintagan hinapulo nga mga proyekto nga nakantidad hin 850 milyon pesos, pero waray hini kapabilidad para mag-implementar hin sugad kadako nga proyekto. Nagsumiterla daw ang contractor hin listahan han iya mga empleyados ngan mga ekipahis niyan han 2014. Ang napulo nga mga proyekto in may ada total nga 2,559 units hin mga pabalay. Sumalahan ko wagin udong nahan NHA ang siyam didahan napulo nga mga proyekto pero naghatag anay inihin extension 33 ka beses o 2,600 dias sobra han contract period. Para naman hininga na pulo nga proyekto, igin-rekomendarhan Commission on Audit nga suktan ang contractor darahan danyos. Ang daw gihapon igripaso iton NHA, iton papeles iton mga contractors.
Sumala naman kang Congressman Ben Ivardone kinahanglan magbaton iton mga tawo, iton mga contractors nga responsable dida naman gihapon han maanomalya nga implementasyon han mga proyekto. Sumala pa iya angay mataganhin hustisya ang mga biktima han Yolanda. Ang nasabi nga mga anomalya may ada kalabutan ng implementasyon han pabalay indako nga insulto. Ginsupa ka NHA and procurement law han pagtunga-tungaon hiniin mga kontrata para hintulong nga mga housing sites nga da hinwalo nga mga proyekto. Duha nga kontrata in gintunga ini tikang hinusang housing project Tabalangiga, tulugin kuha tikang hin proyekto Hernani nga tulong nga kontrata, tinunga tikang naman hin proyekto pabalay ha kinapundan. Sumalahan kowa ang contractor in kunta magi-implementarhin mga proyekto na kantidad din 100 million pesos pero gintagan inihin mga proyekto nga na kantidad hin 600 million pesos tikang hin mga split contracts. Usa naman nga political instructor han New People's Army inag-surrender nga dukan Police Chief Inspector Frederick Senyal, Company Commander hiton 2nd Eastern Samar Provincial Mobile Force Company nga nakabase sa Buena Vista, Kinapundan, Eastern Samar niyan ng Setyembre 9. Hiabe Labide alias Nore, 29 anyos, resident hiton Barangay Luog, Basay, Western Samar, inag-surrender gihapon hin kalibre 357 nga revolver may ada 5 mga bala. Kaapi daw inihiton George Bolite Command nga nagiu sa Santa Rita, marabot ngan Basay ha Samar, ngan paghagrani nga mga bungto hiton Eastern Samar. Hilabide inaada niya na kustodiya hiton 2nd Mobile Force Company para hindugang nga investigasyon ngan para hin documentation. Gintagos siya naman ni PNP Regional Director Leonardo Carlos iton iya mga tropa sumalapaha iya pagpapamatuod lang ini nga nagios iton aton mga pulis nga nagsiserbisyo ang mga tao para masiguro nga mahimyang iton komunidad. Nanawagan gihapon hiya nga dahiton iba pa nga mga kaapi iton New People's Army nga mag-surrender na para gihap makatagamtam iton mga returnees hiton Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP para mabuligan hira nga makabalik ngan mamuhi hin normal. Labutin bomb scare di dahil sa establisamento nga negatibo naman, waray maraot nga insidente nga nahinabo han pagsalin urugon ang piyesta haburongan di dahil nakalabay nga semana. Sumalakan PNP Regional Director Leonardo Carlos, iniindara kay iya ginmanduan hi PNP Provincial Director Felix Diloy nga pahugutan ang seguridad ngan police visibility para masiguro ang katalwasan hiton mga tawo. Duga nga mga tropa tikang Provincial Mobile Force Battalion ang gin-deploy ngan nagbutang inihin mga checkpoints para mabantayan ang mga posible mayada plano pagsaranghin samok. Sumalakan Regional Director Carlos iton presensya hiton mga pulis sa kakalsadahan inakakapugong hiton illegal nga aktibidades hiton mga kriminal. Mabalik kita para hiton mga sumat nasyonal kataliwan lahini. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Nung iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Samar News Service. Este News. Food is a basic human need. E paano na lang kung mag-level up tayo sa pagkaing niluto sa langit? Samahan niyo kami sa pagluluto at pagtikim ng iba't ibang putahe. Ako po si Manny Arago, together with Father Ryan Lopez, A Taste of Heaven. Tikima blues para sa pasta pesto, tuna. Father Ryan. Smells good. Tuna pasta pesto. A Taste of Heaven. Only here on DYVW Radio and VW TV. Bosesan sinirangan sa madlaong hang mga batan. Ini ang boses. Boses na magiging tulay
para mapamatian ang mga hingyap han kabataan. Kusog nga nag-aabrin mga oportunidad para may pakitan irang mga talento nga natatago. Ngan paglaom para matagan aksyon ang irang mga hingyap para pagbabago. Papamatian ng mahikitan simulcast at the Voice of the Bird Media Network DYVW 1368 kHz ng Voice of the Bird Television. Kaproduksyon han Allen Beronio Multimedia Studio. Kada sangkay, pamati na, tutok ngan makiusa. Happy na kabago nga programa para han kabataan. Ini ang programa nga Through the Eyes of a Wanderer. Eyes of a wanderer. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga di kang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Itong mga martial law survivors nga mga aktivista inag-aaghat hiton mga Pilipino nga maging mabinantayon. Ginbuhat ang panawagan didahan pagmarka ni ka-101 nga birthday hananay diktador Ferdinand Marcos. Nagprotesta hira gawasan libingan ng mga bayani kundi iniginlubungan anay presidente. Sumalakan anay DSWD Secretary Judy Tagiwalo, mabalik ito nasod nga daha panahon nitong diktadurya, habot nga inihito na hinanabuyo na nga mga drug-related killings, pagataas itong presyo itong mga parapliton, nga itong ginaaligar nga pag-target hiton mga kritiko hiton administrasyon. Samtang ginhangyo naman ni Ilocos Norte Governor Amy Marcos sa ira mga supporters nga diri hingalimtan ang mga legasiya han iya tatay. Maumento iton pasahe ha eroplano kataliwan aprobahan itong Department of Transportation ang hangyo ang mga commercial carriers nga ibalik ang fuel surcharge dahil itong pag-umentohan presyo itong lana dahil itong international market. Nagsaring DOTR Undersecretary for Aviation Manuel Antonio Tamayo nga itong ira departamento pinaagi itong Civil Aeronautics Board inag-aprobar nahan petisyon han mga airlines nga iginsalawad temprano pa niya nga tuig. Sumalakan Tamayo itong surcharge nga iginpapasa naman nga dayton mga konsumidor imposible nga ig-implementarya na nga bulan. Gintanggal han gobyerno ang fuel surcharge niyan han 2015 han bumagsak ang presyo han lana. Pero ira naman ginklaro nga iton fare matrix in pwede i-adjust depende ini hiton gios iton lana presyo hiton lana dida hiton world market. Ang mga airline companies inagtala hinhabubo nga kita didahan siyahan nga mga bulan yan nga tuig dara hiton mahal nga lana. Nga niton gobyerno hiton Pilipinas inag-aaruhin 72 milyon pesos tikang hiton Jamin Air Como danyos darahan pagsadsadhin sa nira nga eroplano Haninoy Aquino International Airport. Pero iginhayag iton mga aviation officials nga posible madugangan pa iton penalidad. Sumala ka na MIAA General Manager Ed Monreal, susuktan iton gobyerno ang airline ha nagastos didahan pagtanggal han eroplano pero diri naman hirap pwede suktan didahan naging epekto han insidente nga dahan flight operation han mga airlines. Samtang igin pahayag naman itong Civil Aviation Authority nga diri pahira sigurado kung saan mahuhuman ang mga investigasyon nga dahan nasabi nga aksidente. Gindinayhan Supreme Court and bank ang hangyo ni Senator Antonio Trillanes para hin temporary restraining order. Ang Supreme Court inagmanduhan Office of Solicitor General nga magkomento sa kubin na pulo kadlaw didahan petisyon nga igin salawad ni Trillanes. Darahini ginhulat niya na itong resulta itong hearings nga bubuhaton hinduha nga mga RTC branches sa Makati kabahinhan motion ng Department of Justice para mag-issue hin warrant of arrest kan Trillanes kasumpayhin mga kaso nga coup d'etat nga rebellion nga duha nga mga kaso nga pareho nga gindismiss na. Sumala hiton Supreme Court angay la nga tagan wada iton Makati RTCs dili iton pag-exercise iton ira concurrent jurisdiction para maresolbar ang mga musyon han mga partido kasumpayhan legalidad han proklamasyon nga nagpapawara sa isayhan amnestiya nga iginhatag kan Senator Trillanes. Darahini waray daw kinikita nga rason ang Korte Suprema para hin injunctive relief. Igen pahayag naman han abogado ni Trillanes nga posible umulo na iton senador kataliwan hinwalo ka adlaw nga estado dito sa Senado. Samtang igindo naman ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nga diri aaresto ni Trillanes kung waray warrant of arrest tikang hinusa nga civilian court.
Igin basura naman ang House Committee on Justice and Impeachment complaint nga igin sa lawadhan oposisyon kontra hinpito nga justices hiton Korte Suprema. Sumala pa gihapon han komitiba waray nira kinita nga eksakto nga rason para naman gihapon igpadayon an impeachment complaint. Mahinunumduman nga ini nga reklamo inigin sa lawad hinapipirang mga opposition congressmen kasumpay ini han iginduso ngan ginsuportahan han mga justices nga co-warrant to petition nga nagresulta nga naman han pagkakapatalsik kan anay Justice Secretary Maria Lourdes Sereno. Ang mga justices in ginaakusar hin culpable violation of the Constitution. Ginhangyo naman iton militar iton publiko nga magpabilin nga kalma nga nigudong iton mga hurub-hurub bahinhin military movement. Damo daw iton mga pakiana bahinhin mga sightings in mga tangke didto EDSA yan nakalabay nga adlaw. Sumalakan Armed Forces spokesman Colonel Edgar Arevalo waray anuman nga dako nga paggios iton mga armored vehicles sugad man mga tropa hiton puwersa armada. Ginayat naman ni President Duterte iton militar nga patalsikon hiya kun para haira diri inahiya angay pa maging presidente. Sumalakan Duterte ini amon iya ayat didahin usa nga command conference nga iya igin patawag nga gintambungan han mga hagtaas nga opisyal han Armed Forces of the Philippines. Ngan para ito naton mga sumati kang hagawas iton nasod ginmarkahanan United States of America ani ka-17 nga anibersaryo han 9/11 terror attack nga naging hinungdan hin pagkamatay hin haros 3,000 katawo. Dito New York City nagkatitirok ang mga tao didahan World Trade Center Memorial Plaza para han ikinatuig nga pagbasahan ngaran han mga biktima. Mayadag gihapon pareho nga aktibidad nga ginbuhat sa Washington DC. Mahinunumduman September 11, 2001 han ginhijackin mga terorista in mga eroplano nga naging crash ini nga duhan World Trade Center han New York ngan Pentagon dito Washington. Inamin ni Osama bin Laden nga Al-Qaeda ang responsable didahan nasabi nga mga pag-atake. Padayon naman nga nagtitika kusog iton Hurricane Florence mentras nga nagtitika harani ini hiton East Coast iton United States. Iton Category 4 nga bagyo in mayado sustained winds nga 220 kilometros kada oras posible maglandfall ini hiton Webes harani hiton southeastern part hiton North Carolina. Masobra 1.5 milyon katawo na ang ginpa-evacuate tikang han North nga South Carolina ngan dito gihapon ha Virginia. Samtang naigo naman han bagyo mangkut an Guam nga Northern Marianas Islands. Iton mga otoridad inagbubuhat na hin initial damage assessment. Iton mangkut in masulod naman hiton Philippine Area of Responsibility yan nga adlaw. Sumala hiton US Joint Typhoon Warning Center, klasipikado na nira kumo usa nga super typhoon iton mangkut. Masobra 30,000 katawo na ang napersa nga magkalagiw dara hiton government airstrikes dito Idlib usa ina nga probinsya hiton Syria. Iton United Nations inahuhulop nga in usa nga all-out military assault in makakapwersa hin maabot 800,000 nga mga mulupyohin pag-evacuate. Iton pagbomba Idlib inagpapadayon diti kang pahanakalabay nga semana kataliwan mapakyas ang Syria, Iran ngan Russia nga magkasarabot para hin usa nga ceasefire. Gatos-gatos nga mga Venezuelans ito na puwersa nga magkabalik nga tikang ha Brazil dara hiton pagkahadlok para hiton ira mga katalwasan. Usa nga Venezuelan dito ha Boa Vista in ginkastigo nga namatay didahin usa nga robbery incident. Masobra 30,000 nga mga Venezuelans ito nagkalagiw na nga ha Brazil para makalayas tikang hiton economic crisis nga inaatubang hiton ira nasud. Samtang masobra 100 nga mga migrants nagkamamatayhan malunod in barko yana nga bulan haran hiton kadagatan hiton Libya. Usa nga international aid agency nagsiri nga ang migrants insakayhin rubber boat nga hinuyos nga nalunod. 300 naman ang nakalibre nga iginbalik nga duha Libya. Subay pa iton report sa maabot na hin 1,000 nga mga migrants ang nagkamamatayan nga tuig didahiton ira pagproyba nga makasulod nga duha Europa. Kaurugan hini inagkalulumos mentras nga nagsasakay didahiton Mediterranean Sea. Ngan para ito naton weather update, iton Palawan, Western Visayas, ngan parte iton Mindanao, inapektado lagi hapon iton southwest monsoon. Darahini ini nga mga lugar in makaka-eksperyensyahin mga pag-uran yana nga adlaw. Samtang mahugot nga ginmo-monitor iton pag-asa iton bagyo nga may ada international name Mangkut.
Alas 13 na nga aga ang sentro hini nga bagyo in nakitaan 1,390 kilometro sinarangan iton Southern Luzon gawas pa iton Philippine Area of Responsibility. Pero subay hiton forecast iton pag-asa ini nga bagyo inagin babanabana nga masulod iton Philippine Area of Responsibility yan na nga kulop. Subay paghihapon iton pag-asa nga iton Northern Luzon ngan sugad man gihapon iton Batanes in makaka-eksperyensyahin masulog nga pag-uuran dida naman hiton masunod nga mga adlaw ngan ginsagdunan hini iton mga mulupyo nga magpabilin nga mabinantayon darahiton posible nga mga babaha sugad man gihapon mga landslides posible gihapon in storm surge dari naman gihapon hiton makusog nga hangin kasumpay hini gin-alerto na iton nga tanan nga o gin-alerto na gihapon iton nga tanan nga mga disaster officials para naman gihapon hiton bagyo. Aada na hiton pinakahataas nga alert iton igin palusad hiton NDRRMs. Og dinhi nagtatapos ang mga notisya na hikayhan Este News. Amoy ni Eden, maupay nga oras. Salamatan ni Ipan Mati. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng wala iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga dikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News.